Nyob zoo rau tag nrho tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tej me viv ncaus thiab cov nus sawv daws. Kuv yog Txiaj Laug niam Tswv Kaub Lis, sawv cev ntawm Niam Txiv Txoj Lwm tshav no. Hnub no zoo siab rov los nyeem phau ntawv txoj kev ntseeg uas tag nrho yog qhov tseeb. Tus sau yog tus dab laug Pov Sawv Vaj. Tshooj 6 nqe 12 muaj lub ntsiab tias Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv. Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv. Yog Vajtswv tus ntsuj plig, nws yog ib tug ntawm pawg Vajtswv, Vajtswv Yexus thiab Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv. Nws txoj hauj lwm yog dab tsi? Tej zaum peb feem coob tsis paub nws zoo thiab tsis to taub tag nrho txog nws feem hauj lwm. Saib nyob hauv Yauhas tshooj 14 nqe 26, tshooj 16 nqe 4 txog 15, nyob hauv Maulaunais tshooj 10 nqe 5. Tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv txoj hauj lwm yog ua tim khawv rau tib neeg txog tus Cawmseej thiab tej kev tseeb nws qhia. Nws tshoov neeg lub siab thiab qhia neeg lub siab kom lawv paub hais tias dab tsi yog tseeb thiab dab tsi yog cuav. Nws pab peb nco tej zoo uas peb tau kawm lawm nyob hauv Diav Ntxiv tshooj 50 nqe 21 txog 22. Tus Tswv qhia kom peb to taub hais tias yog tus uas qhia, nws qhia los ntawm tus ntsuj plig ntawm txoj kev tseeb, ces yog peb yuav kom to taub tej nws qhia, ces yog los ntawm tib tug ntsuj plig ntawd txoj kev tseeb ntawd thiab xwb. Yog li ntawd tus uas tshaj thiab tus uas txhais, ib leeg to taub ib leeg ntawm ob leeg raug txhawb zog thiab xyiv fab ua ke. Yog peb xav zoo zoo txog lo no mas nws tseem ceeb kawg nkaus li. Peb sawv daws muaj ntau ntau yam nyob rau ntau lub sij hawm, peb yeej nyuaj paub tau hais tias nws puas yog los tsis yog, tseeb los tsis tseeb. Yog li ntawd yog muaj ib tug paub tau es nws muaj peev xwm ntxhi rau peb lub pob ntseg, ntshe peb yuav xav kom muaj nws tas mus li nrog peb nyob, vim peb xav tau nws yuav luag txhua lub sij hawm nyob hauv peb lub neej. Nco ntsoov hais tias Vajtswv ntuj paub txhua yam thiab pom txhua yam nyob rau txhua lub sij hawm. Yog muaj dab tsi nws xav qhia rau peb ces nws txib tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv los qhia rau peb lub siab, tshoov peb. Ntau lub sij hawm peb thov Vajtswv ntuj pab peb, txoj kev Vajtswv ntuj teb peb tej zaum yog los ntawm kev peb nrhiav tau nyob hauv Vaj Lug Kub, los ntawm ib tug phooj ywg, lossis los ntawm ib tug ntsuj plig dawb huv. Yog li ntawd ua li cas peb thiaj muaj tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv? Cov neeg zoo uas tsis tau ua kev cai raus dej los rau tus Tswv lub koom txoos, thaum lawv thov ntuj, Vajtswv tus Ntsuj Plig muaj peev xwm los tshoov thiab qhia lawv nyob rau lub sij hawm ntawd, tiam sis nws yuav tsis nrog tus ntawd nyob ua ke tas mus li. Ua cas peb thiaj yuav tau tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nrog peb nyob tas mus li? Thaum ib tug neeg los ua kev cai raus dej los zwm rau tus Tswv lub koom txoos los ntawm ib tug tuav lub pov thawj hwj, nws yuav tau txais. Tom qab ntawd nws ua kev cai raus dej tag, cov txwj laug uas tuav lub hwj chim pov thawj hwj Mekixedes tso lawv tes rau saum nws taub hau thiab pom zoo nws ua ib tug mej zeej rau tus Tswv lub koom txoos, thiab muab Comforter, tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv rau nws. Saib nyob hauv Cov Tub Txib tshooj 8 nqe 15 txog 17. Los ntawm tus txheej txheem dawb huv no, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav nrog nws nyob ntev npaum li nws coj Vajtswv tej lus txib thiab ua ncaj ncees. Tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv muaj peev xwm pab peb, qhia peb thiab coj peb rau txoj kev zoo. Nws pab tau peb txawj xaiv qhov yog. Nws muaj peev xwm qhia tau tej teeb meem uas yuav muaj los yav tom ntej thiab pab tau peb lug kev kom dim dhau. Nws muaj ntsis zoo li zaj lus piv txwv no: Muaj ib tug neeg tab tom tsav tsheb taug ib txoj kev tsheb. Nyob tom hauv ntej tau muaj ib qho teeb meem loj thiab cov tsheb tau sib nraus poob qab ke lawm. Muaj ib tug tswv uas caij nyuj hoom qav taub helicopter nyob saum ntuj pom thiab paub. Nws tab tom tshaj xo saum xov tooj cua rau sawv daws cov uas tab tom taug kev ntawd tuaj. Nws qhia rau lawv hais tias kom yog lawv hnov ces kom lawv tawm txoj kev ntawd es taug lwm txoj. Yog lawv tsis ua li no ces lawv yuav ntsib teeb meem thiab lawv yuav raug khuam nrog kev nyuaj siab. Tus uas qhib nws lub xov tooj cua thiab mloog ces nws paub, tus uas tsis qhib thiab tsis mloog ces tsis paub. Qhov no yog piv txwv ntawm peb tib neeg, thaum peb coj zoo thiab qhib peb lub siab rau Vajtswv, ces yog tus Tswv hais dab tsi xa xov rau peb, ces peb yuav muaj peev xwm hnov tau. Tiam sis yog zaum uas peb tsis qhib peb lub siab, vim tej zaum peb qhib rau lwm yam uas yog kev lom zem kev ntiaj teb lawm no ces txawm yog tus Tswv yuav hais npaum cas npaum twg los peb yeej yuav tsis hnov, vim peb kaw peb lub siab xov tooj cua lawm. Yog peb tsis kho kom peb lub neej ncaj ncees Vajtswv tej kev cai thiab tej lus txib, thaum ntawd peb yuav ywj fab ywj fwj ces kuj nyuaj rau peb hnov tau thiab. Vim lub pob ntswj txais xov tooj cua ntawd, yog koj tsis muab nws tig los kom zoo thiab ncaj ncaj rau ntawm tus nyob qhov chaw yog ntawd ces kuj yuav hnov tsis tau zoo thiab. Yog nws muaj peev xwm pab tau peb xaiv qhov yog, ces yog peb ua neeg zoo es cia nws pab peb thiab qhia peb tas mus li, ces peb kuj yuav tsis tshua yuam kev. Qhov no yog ib qho txiaj ntsim uas zoo kawg nkaus li. Qhov teeb meem yog thaum peb tsis dawb huv lawm ces tus ntsuj plig dawb huv nyob tsis tau nrog peb lawm, vim nws nyob tsis tau hauv tej tuam tsev tsis dawb huv. Yog nws tsis nrog peb nyob lawm ces peb thiaj li yuav paub tsis tau thiab xaiv tsis yog. Qhov no yog peb tib neeg txoj kev poob zoo thiab poob qhov tseeb nyob hauv ntiaj teb no. Twb yog li no nws thiaj li tseem ceeb heev kom peb yuav tsum coj Vajtswv tej lus txib tas mus li, kom peb thiaj li yuav muaj Vajtswv tus ntsuj plig nrog peb nyob txhua lub sij hawm. Vaj Lug Kub, Scripture. Vaj Lug Kub yog cov ceev xwm txheej dawb huv uas ntim Vajtswv tej lus qhuab qhia uas Vajtswv cov tub txib uas yog yaj saub tau sau cia. Muaj ntau cov ntseeg Yexus tsuas ntseeg phau Npaiv xwb. Nyob hauv Yexus Khetos lub Koom Txoos ntawm Tsoom Haiv Neeg Ntseeg hauv Hnub Nyoog Kawg, peb ntseeg phau Npaiv, phau qub thiab phau tshiab. Phau ntawv Maumoos lus qhuab qhia thiab khi lus, lub hlaws muaj nqis, Mauxes, Anplahas, Yauxej Xamiv, Yauxej Xamiv keeb kwm thiab tej nqe kev ntseeg. Hnub no los tus Tswv tseem muab ntau yam uas tshwm sim los rau cov ntseeg dhau los ntawm nws cov yaj saub hnub no thiab. Tej lus qhuab qhia tshiab no muab sau cia rau hauv tej koom txoos cov phau ntawv xov xwm, Church Magazine. Tej lus qhuab qhia no thaum cov yaj saub raug tshoov siab los ntawm tus ntsuj plig, lawv kuj zoo li tej vaj lug kub thiab. Txoj kev nyeem Vaj Lug Kub muaj hwj chim heev thiab tau koob hmoov heev. Yog peb xav paub Vajtswv siab nyiam ces cia li nyeem Vaj Lug Kub rau qhov nws tej lus qhuab qhia puav leej nyob hauv. Cov thawj coj qhia hais tias ntau zaus thaum peb thov mas peb thov Leej Txiv, tab cov lus teb mas ntau zaus los hauv phau Vaj Lug Kub los. Nws yeej yog li ntawd. Kuv tus kheej kiag los kuv ua tim khawv hais tias yav tag los kuv tau thov ntau zaus thiab tau txais tej kev pab lossis kev teb nyob hauv tej nqe Vaj Lug Kub ua rau kuv nthuav mus nyeem. Thaum peb nyeem Vaj Lug Kub, peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nrog peb nyob, qhia peb, txhais lub ntsiab rau peb, nplij peb, thiab coj peb kev. Kuv tseem nco ntsoov thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Yexus nyob Thaib teb. Thaum kuv muaj 12 xyoos, kuv tau pib nyeem Vaj Lug Kub. Peb tsis muaj Vaj Lug Kub ntau lub sij hawm ntawd, raws li kuv nco Tsav Hawj uas yog kuv tij laug Theeb Pov tus phooj ywg tau muaj ib phau tshiab New Testament luam tawm xyoo 1975. Liab liab uas yog ntawv Hmoob Nplog pub rau Theeb Pov. Phau no luag sau cov maum ntawv Nplog tab nyeem ntawv ua lus Hmoob. Kuv yeej tsis tau kawm cov maum ntawv Nplog ntawd li, tiam sis thaum kuv nyeem phau ntawv Vaj Lug Kub no, ces kuv cia li nyeem, cia li mus, cia li hais, cia li raug, cia li ntsia, cia li nyeem tau mus lawm. Zaum no kuv rov qab xav txog nws yog ib qho txuj ci tseem ceeb rau kuv thiab. Tus Tswv tau pab kuv kawg, kuv tsis tau kawm los kuv thiaj cia li nyeem tau Vajtswv txoj lus mus tag nrho phau tshiab. Kuv txoj kev ntseeg Yexus yog pib li no los. Leej Txiv Saum Ntuj Ceeb Tsheej hlub kuv heev. Yog muab hais, nws tau niaj hnub ua nws lub hwj chim rau kuv pom thaum kuv tseem hluas. Kuv nco ntsoov hais tias muaj ntau zaum thaum kuv tseem hluas, thaum kuv ua npau suav los kuv yeej xav ntsoov txog tus Tswv lub hwj chim yeej nrog nraim kuv, tau tiv thaiv kuv los ntawm nws lub hwj chim thiab nws tej txuj ci. Thaum laus zog lawm kuv nyeem tsis ntau npaum li thaum kuv tseem hluas lawm. Kuv pom qhov kev sib txawv, tiam sis yog leej twg rau siab nyeem Vaj Lug Kub, tus ntawd yuav tau koob hmoov tshaj thiab muaj Vajtswv lub hwj chim nrog nraim nws. Txoj kev ntseeg uas tag nrho yog qhov tseeb tshooj 6 nqe 12. Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab txoj kev nyeem Vaj Lug Kub tsuas los xaus li no xwb. Es ua tsaug ntau rau koj lub caij nyoog uas los koom peb. Tshooj yuav tawm tom ntej no muaj lub ntsiab tias Vajtswv thiab cov yaj saub, es peb mam li sib ntsib dua.